Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Tongli bong torbo hilikyawi joton dige bor mutual songma lama block chini chwng deputation no phai tongo. Ar oti sottor jodi chini kormi rokno porte case rwjakmani je BJP rok jara false case rwmani jodi rosai na haya bwskang salo tei kokdin bisingo jodi jara chini kormi rokni mungwi je case rwmani jodi rosai na jaya khe chwng bwskang salo o route nangkhe chwng block khai rwnai indefinite time ni bagwi. O Assam Agartala road chwng block khainai nangkha khe, chwng jodi chini Tipra Motha kormi rokno por, chwng bar bar sai tongo, koyek din ni bisingo jodi case rwmani bondo khaiya, o case rwmani rosina haya hwnkhe chwng kok rwi tongo, chwng tini o sai tongo je, chwng guarantee sao chwng, o Assam Agartala road chwng block khaina thangwi tongo, tomo je Tipra Motha kormi rok je case rwmani, amo rok mwthakya hwnkhe, hambai. O Majlispur o simi no prai 20 theke 25 jon case kwlaijak, borok tabuk o case rosina haya khe chini bwskango saltwi kotor andolon nang pore phuru saka. False case, fake case, chini kormi rok, borok Tipra rok jibon violence hamjakya. Phiyaba chini mungwi chwng violence khaio, Tipra Motha rok violence khaio hwnwi chini mungwi case rwo. Phiyaba sara Tripura ha gwnangwi sai mano, chini bubagra netritwo o Tipra Motha rok kunja violence khaiya, chini kormi rok discipline, discipline mani chwng rajniti khaiwi se BJP rok sontras khaio, sara Tripura borok sai mano. Phiyaba Tipra Motha ni kunu chini nukla chwng sontras khaimani. Phiyaba BJP rok o Tipra Motha no kirijak, 2023 o borok tei phaiya borok sai mano, ekmatro Tipra Motha phaiya 2023 o, abo bagwi chini Tipra Motha kormi rokno kasunai borok amtwi khai tongo. Phiyaba ang kok rwo, fake case rwma bai, false case rwma bai chini kormi rokno tei kasu jarwk manglak, Tipra Motha joy wngnai.